Hamjago nono ang, yakar manglak. Bwkha rio nono, teisa kiphil nahar manglak. Ang nono belai hamjago phiyaba ang nono bui bai nuk manya. Jodi no nono bui bai nuk khe, aswk kheno ani bwkha kwlwio, aswk kheno jolima bo phaio. O kha kwlwima, o jolima, o risi nangma, joto kubui hamjakmani bagwi se. O jolima, o risi nangma, swrapsani bagwi se. Phiyaba o kubui hamjakma khe thwiyasakni bagwino. O kha kwlwima khe nono kwmana kirijagwi se kha kwlwio. Ang buini kokno kok hinya, bui saui mano nwng bai ano hakchal khaina bagwi. Phiyaba nini bagwi se uanao, buini kokno khwnaui de nwng ang bai chalwi thangno. Kwnwi bwkha thansa hinkhe laiphang se horma chwngphu. Bayabrok, tumung tinini o kokthaino khwnatokjakha hinkhe like, comment, share khlaina ta pokdi. Tei o channel o kwtal wngwi tongkha hinkhe subscribe khlaina ta pokdi. Norok jotono kaham kwrwngno tongbaidi. Hambai.